Phuloni ahithi adung ahiring tangrak pen ihum agari kachingkoi. Nilip ahavar tomon arve kethepik ajok penang an hem rit kenahokdun. Kesodet Longsing Tisso aphan se kachelang kerapdun atum aphan an ahem atum pen kachoropon. Howraghat lapen Nomati constituency hini pangrumpet pen Congress atum me kangnipon. Ingchinlangso lapen Thedong arat atum MAC Prabhat Chandra Taro aphan ning kangsamse kachepaklang. Tovar me-ong gari kachingkoi aphai bat ong, tovar the-ong gari kachingkoi aphai ong-ong. Lasonsi Jangmi poni phai 17 arni, arni kangsam porphai 7 malom Phuloni ahithi adung ahiring tangrak pen ihum Maruti Espresso gari kachingkoi pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Jasemet non kasemarbom Krongphli atovar alongsi labangso gari chingkoiponlo. Kopai kemesen ajok gari kevek abang lapen kachethap atum ahiring tangrak an areng soponpelang. Kachingkoi agari Hojai pen vangbom ahutsi labangso kesung chetong nanglo. Gari along kevek bang pen pen bangpho atum do. Gari katevar abang Sojol Das, ahem ke Uttar Bolbil pusi pangthekpon. Lapen kachingkoi agari kepangthek aphai non amat averang. Phuloni pen Probin Taro report, Malong News. মানুহ চাৰিজন আছিলে আৰু ইয়াত ডিভাইডেশ্যনো একো নাই। সেইটো চাইডৰ পৰা গাড়ী আহি আছে, এইটো চাইডতো মই ভাবিছোঁ পুৰা ডাইৰেক্ট ইপিনৰ পৰা লাইট আহি আছে, ইপিনৰ পৰা লাইট আহি আছে, ইয়াতে ডিভাইডেশ্যন একো নাই। মই ভাবিছোঁ ক্লিয়াৰ ৰোড, আহিছোঁ, দেখিছোঁ এনেকা ব্ৰেক মাৰিছোঁ, থামি গ'ল। স্পীড একো নাছিলে, 45 আছিলে মাত্ৰ। মানুহ কিমানজন আছিলে? মানুহ আছিলে, চাৰিজন আছিলে, দুজন ছোৱালী। ক'ৰ পৰা আহি আছিলে? হোজাই। হোজাইৰ পৰা ক'ত যাব? হোজাইৰ পৰা বকলীয়া যাম। কি হৈছিলে ইয়াতে? ইয়াতে এক্সিডেণ্ট হৈছে। হয়। ইয়াতে ফ'ৰ লাইনৰ কাম চলি আছে, ব্ৰিজ বনাই আছিলে। মই ফুলনিৰ পৰা লাহিং যাবলৈ ওলাইছিলোঁ বাইকত। মোৰ সন্মুখতে কেছটো হৈছে, এক্সিডেণ্ট হোৱা দেখা পাইছোঁ। লগে লগে মই বাইকটো ৰখাই কিনি আহি মানুহকেইটা যেনে তেনে ওলালোঁ। মানুহকেইটা একো হোৱা নাই, ইঞ্জুৰিটো ইমান হোৱা নাই। গতিকে এই ৰাস্তাটো ফ'ৰ লাইনত যিটো কাম কৰি আছে, এই কামটো ডিপাৰেশ্যন দিয়া নাই, ৰাস্তা মানে ক্লিয়াৰ আছিলে। এইফালৰ পৰা গাড়ী গৈ আছিলে, ট্ৰাক, আৰু সিহঁতে এইপিনে আহিছিলে, ভাবিছে ৰাস্তা ক্লিয়াৰ। তেওঁলোকে এটা ছাইড বন্ধ কৰিব লাগিছিলে। এটা ছাইড বন্ধ কৰিব লাগিছিলে, বন্ধ কৰা নাই তেওঁলোকে। Barla vangtanglo. Lapen tomon arve nangkesun chengtanglo. Laso ahut henlo jasemet keduk arat atum kesungdun nang. Patap hop ahem tomon arve sapsi hem rit paphrit thang titya porpina. Lasonsi Nilip constituency arlo Chokihola along Jangmi poni phai 17 ajo jirlo porphai 11 ra achitim alom tomon arve kethepik pen ajok penang an rong arat hem kenahokdun dolo pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Jasemet ahem ahemphu atum pen pherangke athengno kachethanpon ateng ke hem asarnung lapen sok haihui penang an kenahokdun dolo. Lasi lahai kenahok atum aphan Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen KAAC kachari atum ajat abidi pen tame rapvek nangji pusi kesung kepho arat atum pen kachiningri padopon. Tangte hem tomon arve kesap adim an nelitum apherangke Chokihola Ramesh Teron pen kahumridam arjan le langlonang. Neli men Edwardson Tokbi, neli rong amen lake Chokihola Raja Singh Tokbi arong. Neli ahin pen, neli ning aklong pen ta mathaponlo, lasi neli mathapon abangke local MAC pen council pen neliphan akerapon do-i ma pusi neli ahin pen ta kachiningri-pon ba kamathapon alam hive mathapon delo. Neli men ke Kajong Ingtipi. Neli rong ke kedodun adim ke Longkam Phangcho rong. Neli ahin pen kachiningri kangtung ke lahelo, tuve ajo apor phelang kadokave anta oilamlo, pe ri avepinlo, sok ta avepinlo. Kedo kethak kepangthang ta nelitum pu ave ta si dun si kedolo, pusi kethe keding atum aphan, MAC atum aphan neli kachiningri ning hangpiklo, nangrap asonte pusi chiningri. Chinthong constituency arlo Habai Ingti arong amekar Longsing Tisso kedamtang Jangmipo niphai 10 arni gari kachingkoi ajok ahiring tangrak pen areng huso nanglo. Laso ajokse kelangji aphansi chelang hem an ponlo. Lapen thu aphi ke keso ahir kangtangrak ajokse kachelang atangka sitame lepiklo. Laso along tangka kaduri dokoksi kethe keding atum aphan Malong News ahin pen kerap kehang abirta pangdak piponlo. Laso abirta along pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi, EM Karbi Anglong Autonomous Council, 50,000, rat asai klembang Damian Hanse ahin pen 10,000, Ovemi rat asai klembang Avijit Kro ahin pen 3,000, Alex Hanse ahin pen 10,000, lapen selangbang Utrekha Devi atum aning keme pen cherapdunlo. Laso ajok kacherap atum aphan an aning aklong pen kachoro pajirponlo pusi pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Neli ahin pen kachoro damji alamthe abangke lapu helo, netum akesung along mate neli korte Longsing Tisso alangli gari kachetong pen kephodun pen ajok netum se chelangpon nangkoklo. Laso se kachelang along tame nangcherapdun alangli Prodip Rongpi Chinthong local EM, alangli tame sika 50,000 asika netum along, netum aphan nangrapdunlo. Lapen ke Daniel Hanse, alangli tame sika 10,000 asika netum aphan nangrapdunlo. Lapen ke Abhijit Kro, alangli tame sika 3,000 asika netum akesung ahut nangrapdunlo. Lapen ke Alex Hanse, alangli tame sika 10,000 asika netum akesung ahut nangrapdunlo. Lapen Putrika Devi, alangli tame sika 10,000 asika netum akesung ahut nangrapdunlo. Lasi alanglitum nangkerapdun, nangpina pajirdun asika pen netum tame se chelangponlo. Lapen tame neli korte tame non masapsap keme angthek si netum chethekponlonglo. Lasi alanglitum nangkerapdun thek apot netum hembang isi tame alanglitum aphan suri suri kachoro pajirlo. Lapen alanglitum ke akai arjon sitame alanglitum kemang ason ansose kapaprengji aphan nelitum hembang asin tame anam hirjume hangpidunlo. Lapen ke non netum akesung tame kejok pame pu kalilang. Lasi komane abangphu abangphi tame ningdo ningkangsam pen nangpi nangpajirdun thulang pusi neli ahin pen tame ningthe parlo. Lasi kadokave solangdo Karbi arat aphan tame lasi chuniri padikring. Jangmi pon niphai 17 arni Howraghat Rajiv Bhavan asai hem along Congress asong atum pen cheroktok amei ingni pon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Labangso amei jasemet Howraghat lapen Nomati constituency hini pangrumsi ingni ponlo. Mei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Tum Ronghang chetongdun. Laso along abarim EM Ashok Teron, abarim EM Bidya Sing Rongpi pen chenglok Congress aklembang atum ta chetongdun. Labangso amei along jasemet kevangji MAC kangvai ahut kosonsi Congress asong jakong chepherangji ma pu aputhaksi chethan chemum pedopon. Phuloni pen Probin Taro report, Malong News. Election apor MAC kangvaiji non jonglo. Laso ajok rat atum ta cheroktok bomlo. Kedamtang MAC atum ko-ansi langpon ma langponpe ma ahavar tin pherangke athengno lamthe kachepaklangpon nangdobomlo. Lasonsi Duar Amla constituency arlo Ingchinlangso lapen Thedong arong arat atum sorkar pen kerap ko-an ma, ko-an tong kelong nangji ma kelongle aputhak Jangmipo niphai 17 arni pherangke amei phapon. Haladak arat atum asorkar tin le vang ta ko-an ma kerap kelong nangji longle pusi rat atum akoi pipon. Lapen kedamtang MAC kangvai ahut ke poriborton sorkar pu ajok BJP aphansi vote piponlo. Bonta BJP aphan pahaidet aphi ke MAC Prabhat Chandra Taro ta nangtenedet. Ladak arong aphan ke nangchininedet lapen sorkar pen nangkipi ason puke labangso ahavar along chikundun lokle puta rat atum lamthe chepaklangpon. Lasi kevangji MAC kangvai ahut ke MAC Prabhat Chandra Taro aphan vote pipelo. Athe rong arat lang dolo ma avelang ma ta abirta nang-ende. Lapen thu kevangji MAC apharman Duar Amla along rat saiklem bangphu Lipson Bey aphan BJP aticket pipon nangji puta kehang padopon. Dongkamukam pen Jonta Bey report, Malong News. Pen labangso arong kopi ahomosti si kapurilo? Lake nelitum ladak Duar Amla homosti, Harlak polling alongsi nelitum ke vote pidunbom. Lapen non kedobom MAC komat? Lake Prabhat Taro iklo. Alangli non kecharibom pen lapu arong arat aphan ko-an langlo nanglitum chetheklong? Nelitum ke chetheklonglelang. Chetheklonglepinlang. Tangte non nanglitum theklonglo ke. Jate nangkepi ta ave, job card puta nelitum aphan ke ave, lapen ako ration card puta nelitum ke ave, ajat ta nelitum aphrang do, seta kosonson ne non nangke pijutlap, amat nelitum ke non neri jangse. Lapen la nimarli atum anatthu abang seta alanglitum piji pu non anta account alam ta ave, jar alam ta ave, jo, nelitum aphan ke lake non nimarli atum ta do, ilitum angno kelong ma, kelongle ma, ahok ma nahok ke nangpachethandun iklonang. Mate nelitum la rong aphan ta nangkerapji, aphrang desi pudam pula, Congress pu kasolibom ahut abang ke, ahok nelitum aphan angsi keme le nangtangte nangpipe seta hanlang hanlung an ke nangchor phrui phrui kedo. Ahok lo pini itum Christmas ahut punon. Ha pini ne akam ahemso lo pini ne laso abang ke nangpilo Congress adin adihu abang ke, jo la 75,000 abang ke nelitum aphan nangpilo, non nelitum long jajai nangtum theklonglo ke di. Lason. Lasi halaso ahut abang ke Congress ahut abang ke hanlang hanlung ke nangchor phrui phrui. Halaso Congress ahut kedo a job card lapen la kadokave laso apor anta, o nelitum ke non keklem thu nangji ajat pu amat ake-on kadokave sop pon thai man ke aphi ta jat ta avelo, ration card ta avelo, ajat ta nelitum ke avelo, lapu-ansi chonghong phrong. Tangte lake nanglitum non ephrang kevangji la council along MAC election along Prabhat Taro along cherapdunlang pu nanglitum rong pen lason kematha dolang ma? Nelitum avelo. Avelo lake. Puta kevir, puta kevir, cholongle, cholongle te pusai chuti kipo. Chopo la nalo. Tangte nanglitum komat abangphu aphansi kenangji non? Lake komat ma keme kevang. La rat rong aphan, kedo kelak atum aphan kelang atum aphan abang aphansi nelitum ke cherapdunpo. La ta puthak thelo, la puta puthak thelo. Komat ma la khei aphan kachinghon, khei aphan kelang abang, rong rup kevang abang aphan lamte lasi nelitum ke cherapdunpo. Lake un-an pen nelitum ta cherapdunpo. Lapen non nelitum rong ta cherunglelo, nelitum tovar ta nelitum, nanglitum pini si vang, tu paphrang cher abangsi nelining si akarong ta dolo. Hala non kevangji Bristibar pen ke nelitum rong pen cherungsi rong. Pachini ke pen alangli ke neli thon thakthak si, ithela nangke, tovar ave, mi ave, langhe ave. Sopen hem ta nanglele pin, rit nanglele pin, itum along ke. La non a candidate abang ke, non dotang candidate lo he. Laso amat nelitum thangnat ave. Dotang kote na theklong pen he di. Lasi non abang ke nelitum ke la phata pupelo, la phata pupelo muthote me-et amun nang sai pinang pu. Si nelitum dak kedong mane don phokep bak do. Lasi non abang ke mupe het nelitum chethanlo lasi kesung keboi an ta nangrap nangji papleng nangji ta papleng the ta nangli ta lasi non neli ahin pen abang nelitum dak rat pen. Neli vet polang mali dak nelitum rat pen abang ke kacherap thekji, abang ke nelitum abang ke akai jo la Lipson Bey jongsi alangli ticket long pu alangphan cherap nangpo. Lapen isi kachiningri alamthe abang ke akai Doctor Tuliram Ronghang jongsi ingsai pame pen alangli jongsi ticket pi pute akai Lipson Bey abang alangli rat aphan Duar Amla homosti keduk lak tok atian aphan kesung boi tovar me lang ave ta alangli rapji, pen chepadoji ning chethe. Kevangji election kedamtang MAC sir Prabhat Taro abang ke nelitum aphan nanglangledetlo pulo. Sitame non nelitum isi ning kachethe do, Karbi Anglong Autonomous Council pen sir Lipson Bey aphan le ticket pi asonte nelitum sitame alangliphan chedondunji lapen cherapdunji lapuson lo. Kopi apotlo ma pulo tangte alangli nelitum aphan nanghon-o lapen nanglangdun-o. Kedamtang aningkan sitame keso penang do, laso ahut tame alangli nanglanglo. Medical team atum pen vangsi dak keso nanglanglo laso ahut. Lapen son athaksi pini sitame dak nelitum aphan Easter Sunday pu pen nonsi alangli ning kangsam pen pini ta asap nelitum aphan nangkerapdun do. Laso apot choropiklo lapen alangliphan le non Karbi Anglong Autonomous Council pen ticket pi nangpipi pu asonte nelitum alangliphan cherapdunji pu asonsi nelitum chechakdunlo.